Уырыссаг литературӕйы классикӕ ӕнусты сӕрты дӕр у актуалон. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты лицейы сценӕйыл равдыстой Федор Достоевскийы уацмысы бындурыл ӕвӕрд спектакль «Дядюшкин сон». Снысан ӕй кодтой фыссӕджы 200 азы райгуырды юбилеймӕ. Цымыдисаг сюжет ӕмӕ аив персонажтӕ ӕппӕт уымӕй ӕххӕст уыд спектакль. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Подумай, ты же можешь ехать за границу, в Италию, нет, в Испанию, где лимоны и лазурное небо. Хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕрты ӕхсӕн быцӕутӕ, царды фӕзилӕнтӕ, комедион пьесӕ «Дядюшкин сон»-ы. Равдыстой йӕ аивӕдты лицейы сценӕйыл. Спектакль бацӕттӕ кодтой скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг, музыканттӕ, хореографтӕ ӕмӕ актертӕ, иууылдӕр сты лицейы минӕвӕрттӕ. Уӕвгӕ Достоевскийы уацмыс сценӕйыл равдисын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Уацмысы темӕ абон дӕр у актуалон. Плохие средства не могут служить оправданием самых высоких целей. Вот так я бы сказал. Потому что здесь у нас корыстолюбие, значит, желание обмануть старого богача, чтобы разбогатеть, чтобы уехать за границу. Но все это оказывается крахом, потому что цели, средства были негодные, позорные, и героиня оказывается у разбитого корыта. Вот такой месседж, как сейчас говорят, режиссерский. Студийы лицейы театралон труппӕ ис 14 адӕймаджы. Уыдон сты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ. Ам скъоладзаутӕ театримӕ рагӕй-ӕрӕгмӕ ӕмхиц кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ сӕм фӕзынд цымыдисаг ӕгъдӕуттӕ дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕппынӕдзухдӕр уырыссаг литературӕйы классикты юбилейон бонмӕ ам бацӕттӕ кӕнынц спектакль. Ахӕм хуызы ӕрымысынц фысджыты рухс нӕмттӕ. Ацы хъуыддагыл хистӕртӕ ӕфтауынц кӕстӕрты. Уӕдӕ ацы спектакль та снысан кодтой Федор Достоевскийы райгуырды 200 азы бонмӕ. Эпидемиологон уавӕр тӕссаг кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ спектакль адӕм размӕ рахастой ныр ӕмӕ йӕ равдыстой ног цалцӕггонд сценӕйыл. Ну, я абсолютно уверена, что дети, которые занимаются искусством, которые занимаются творческой деятельностью, они, конечно, и взрослеют раньше, и формируются более глубоко, более содержателен их духовный мир. И я надеюсь, что пороки нашего общества их касаются значительно меньше. Но не видеть этого они не могут. И, безусловно, это скажется в дальнейшем на их жизненных убеждениях. Залы канд скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ не сты, фӕлӕ ма ныййарджытӕ дӕр. Уӕвгӕ уыдонӕй иутӕн актеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ ӕнӕзонгӕ не сты. Сӕ профессионалон цӕстӕнгасӕй-иу ацахстой ӕрыгон актертӕ сӕ фӕлгонцтӕ куыд аразынц ӕмӕ спектаклы хъайтарты миддуне театрдзаутӕн куыд ӕргом кӕнынц, уый. Хоть это и классика, и Федору Михайловичу Достоевскому в прошлом году было 200 лет, но все равно это актуальная классика, и то, как они сейчас они двигались, работали на сцене и представили нам концепцию такую чуть-чуть современную. Это очень-очень интересно, и дети справились с этим, потому что есть острохарактерные роли, которые просто вот были виртуозно исполнены. Также было необычное решение вот массовых сцен. Это тоже было с таким вот изыском сделано, что действительно это интересно, и это читается, и все понятно. Актертӕ сӕ ӕнаипп хъазтӕй адӕмы зӕрдӕтӕм ссардтой фӕндаг, удуӕлдай бацархайдтой ӕмӕ се сфӕлдыстадон тых ноджы фӕхъӕддыхдӕр, фӕзынд сӕм фидӕнмӕ хъуыдытӕ дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.